Mama Anointed, congratulations. E no easy say you get document, but stop deceiving people. E no good. You come outside, you dey say congratulations, say you get French passport. Ah, ta! No be French passport you get. Hey, hey, my people. Which French passport? See, na the same thing na me get. Me with Mama Anointed, na the same thing we get. People wey Adoro give paper, na this thing na dem dey use. Titre de voyage, e be like passport, but no be passport. See, I put it back for my own. Make I bring am out. See am. I put back. If you no know, you think say na French passport. No be French passport. Who dash your man? See, let me tell you something. France wey we dey, eh? If you get 1 year, you wan apply for 10 years, you go go write exam. If you get 10 years, you wan apply for French passport. Hey, Jesus. You think e easy? They go see, eh? If you don apply for préfecture, they go call you. They go call, they ask you many, many things. The former president, the recent president, all those things, okay? They go come dey ask you all those things. So, Mama Anointed, I happy for you. You carry leave the family, leave the family, leave the family na wetin? Leave the family na wetin? I believe say na contest, sha. So this video na for wow, my people. Wey dem no too understand o, say, see, refugee passport na like this e be. Na no be French passport dem get. Because I go comment section, people dey say, "Oh, na wetin we dey look for?" Na lie o. I wish say she go fit come outside, come tell una the truth. See, make una no dey believe wetin una see for social media take dey act. Na social, see, na Aduro passport na im dey give them. No be French passport, because as dem be Aduro, dem be refugee, na refugee paper. As dem be refugee, dem no go fit use Nigeria passport. For my house alone, all my house, my children, everybody, na only me dey use this one. I no carry my children join my refugee status. As dem come, my son come for Nigeria, I give am 10 years. So the rest people, until the people dem born for here, until dem complete 13 years before dem go go fit ask for refugee, before dem go go ask for passport. That one wey Mama Anointed dey hold. See, na im you get. It's not French passport. It's passport for refugee. So that if una know, people dey use am, dem dey deceive people. I'm here to tell you the truth, okay? Truth no dey kpai person. Make una stop dey deceive people for this social media. Make una stop dey deceive people for this social media. Make una stop dey deceive. Make una stop dey deceive people for this social media. My people, shebi una don hear. Because Mama Anointed don spend 2 years for France. How come France go just give am passport? E no go go school. E no go, no years. Nothing, nothing. E never renew passport, renew visa for like 2, 3 years or even 5 years. Na Europe we dey. Mama Anointed, abeg, stop to dey lie on social media. The 1 million followers wey you get na lie lie. Na so you dey sell car, na so you dey sell groundnut oil, na so na you take build all of them. We all know. But you still continue to dey lie. No na. My people, make una listen. Come on, passport wey just give you no be even passport, refugee passport. Hey, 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 hey. Come on. It's not French passport. No be French passport. Hello. No be French passport. Your French, Mama Anointed French na A1. A1, A1. You never go reach A2. Mama Anointed French na A1. If you go even pass by A1, she never even reach A2. Doctor say na B1 wan pass. Before you go get French passport, eh? Na B1 na you need to write. You go dey, hey, you go dey work. Hey, hey, I forget to talk another thing. You go dey work. Before you go apply for French passport, you go go bring 3 years pay slip. Pay slip, sorry. 3 years pay slip. You go carry am She na refugee, e no go too hard am. But where go hard am na to talk and to write that exam. And that 3 years pay slip. Dem go say October, November, December for 1 year. October, November, December for 1 year. October, November, December for 1 year. Wetin dis girl dey talk na true o, na so e still be for here. Before, you know how many years me spend before I get German passport? You know how many years? You know how many years I renew? I go school. I go school almost 3 years. Eh? Wey Mama Anointed say 2 years for France. I know say somebody must still come and come expose am. I wish say na me first talk am now. They'll say, "Eh, you dey France, you know wetin dey happen." You see? Na the same passport wey this girl get na im refugee passport. Na im Mama Anointed still get wey come dey lie. So, make una listen, my people. Yes, the last 3 months of the year, they go teach me go bring am come. Mama Anointed, you see that one break up. Make una know wey dey deceive people. I like what you are doing, okay? But this one you like come and say, they don give you French passport. No be, see my own. No be French passport. Na just normal refugee passport wey be say people dey get. So I dey do this video concerning people wey dem no know about French, France. When dem dey say, "Oh, thank God for you." French no go just sit down, hey, oh God, have mercy. They go just sit down, come carry passport, put for your hand. When you no dey work. You now, if you wan go apply for 10 years now, you go get A2, you must dey work. No be say you must dey work. Your salary must reach about to 1,200 SMIC. Now you need to go apply for your 10 years, talk about nationality. Nationality, 3 years pay slip, November, October, November, December. October, November, December for 3 good years. Hey! Abeg, una go sleep. No be this church wey all of us dey. Una just come outside. Hey, the daddy, hello. Na refugee na do you well, she take do me well. Abeg, go sleep. Okay, guys, so I'm here to talk about Mama Anointed. My people, shey una don hear? No be everything wey una see for social media una go dey believe o. I fit believe other people, but you see Mama Anointed, when she talk that thing, me, I know straight say na lie. I know straight say na lie. Because Mama Anointed too dey lie. Na, how dem dey call am? Aduro passport, na im be that one. My husband first get am. Na Aduro passport. But you fit use am do anything. But if you wan build am, you fit build am. Thanks for watching.